Governu hamutuk ho komunidade kubanu iha Timor-Leste selebra loron kulturál festivál Caiman to Caiman ba dala haat iha Timor-Leste. Selebrasaun ne'ebé hala'o iha sábadu dadeer, iha tuku 7 liu minutu 30, hahú ho marsa husi Embaixada Kuba, Farol to'o MZH Lecidere, hodi selebra loron kulturál refere, loron 1 fulan Jullu tinan 2024. Ministru MZH Nélio Isaac iha nia diskursu hateten, partisipa iha festivál Caiman to Caiman ba dala haat atu hadook an husi moras kona-ba kooperasaun entre Timor-Leste ho Kuba iha área saúde konta la to'o, liuliu atendimentu ba ferik no katuas sira. Governante ne'e mós motiva joven sira katak ai-moruk ne'ebé di'ak atu hadook an husi moras oioin maka atividade desportu. Ita ohin mai ne'e haksolok ita, maibé iha nia signifikadu boot ba ita. Tanba ita partisipa iha festivál Caiman a Caiman, ho ninia tema ba desportu, i atu hadook ita-nia an husi moras. Loos duni bainhira kuandu ita ko'alia kona-ba kooperasaun entre Timor ho Kuba, ita konta la to'o, maibé ha'u hakarak foti de'it importante kooperasaun ne'ebé mak di'ak tebes ba ita-nia nasaun. Hodi nune'e dudu ita neineik no beibeik, hodi sai nasaun ne'ebé ho sidadaun forte, iha hadook an tiha husi moras oioin. Ida mak kooperasaun iha área saúde. Tanba ida-ne'e, ohin atividade sira-ne'e, ita hotu-hotu iha ne'e, liu ba ha'u-nia apá amá sira ne'ebá. Atu fó hanoin ba ita ho motiva ita-nia joven sira hotu ne'ebé oras ne'e partisipa iha ne'e. Ai-moruk ne'ebé di'ak atu hadook an husi moras oioin maka halo atividade desportu. Iha atividade marsa ne'e partisipa mós husi governante sira seluk, embaixadora Kuba rasik no komunidade sira. Reportajen Sabina Sansa, Nono Mesquita, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.